HSDF asong lake non het jongsi regional political asong amahang kepathek ponlang. Bonsitame kilik kachedandun pen kachepahaiji aphan non malom HSDF asong apharman HSDF asong japo atum kam keklem dode sangse asonsi thek ponlo. Lasonsi ahut isi ke Rajen Timung ta All Party Hills Leaders Conference asong along song japolo. Bonta me alangliphan All Party Hills Leaders Conference asong along pen sorplotlo, lake Karbi Anglong arat tame chinilo. Rajen Timung tame khaidet longri apharman kachesongji aphan kengkam chejordun pangchengsi methang regional political asong amahang pathek ponlo, bangso asong amen lake HSDF henlo. Non HSDF asong amahang pathekdet pen bangso aphan ning kachethe arat atum methang methang asong che-osi HSDF asong along chelangdunsi kechengsi MLA kilik kachedandunji aphan constituency tin arlo tame constituency committee sengponbom vangbomsi non Kopili constituency arlo tame constituency committee kesengji aphan chesik chedangponsi non nangkeleji Matijong niphai phli arni ke Kopili constituency arlo tame HSDF constituency committee kesengji aphan chesik chedangponlo. Kopili constituency committee kesengji aphan jasemet Rajen Timung lapen klemrapet ari sangho atum thurplutsi Kopili constituency arat atum pen chetongsi chingki chingvai pedoponlo. Tangte Rajen Timung pen rat aphan kethan alamthe le non nanglitum arjupontha. La election apor ahut asap upu nangbai phruipo, laso pensi chethok-un ru titi. Amat National Party aphan loksi itum Karbi Anglong ka chance kipi amat ningkan thomkep plengchep. Amat non itum tuk bare. Mamuli kali la. Latum a-issue kaita election apor holo pote Article 244A Autonomous State puji. A poster along dak kadokave latum manifesto along andak do aji. Ta Hemprek kar-i binong ahok ahak kevanvekji pute ningkan thomkep an nangne. 30 years nangne. Inut amonit akai ke nang ke ningkan throkkep arleng hai pusita hedi ho, mane laso arta duru ano. 60 years aso bura ke hedi nang hedi ho. Achulok puhi ningkan throkkep ra kethom running bomlo. 53 years non running bomlo. Ke ningkan throkkep kali iban ke man ke neta. Kupuneji di. Anke ningkan throkkep inut amonit a-ove alongsi adha boyok anke piterlo itum ningkan thomkep ke National Party. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.